Уӕ хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдыста. Ввахс 6 азы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы фӕндаг, кӕцы равзӕрстам бирӕ азты дӕргъы, цӕмӕй Уӕрӕсе размӕ тырна, размӕ цӕуа, уый дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзыстӕм. Республикӕйы ӕвзарджыты 91% сӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кодтой, афтӕмӕй равзӕрстой бӕстӕйы президенты Владимир Путиныл, схъӕлӕс кодтой 415 мин адӕймаджы. Учреждение ис 15 куыдзы. Ис нӕм кинологтӕ, чи сӕм лӕмбынӕг сӕм чи кӕсы, ахӕм кинологтӕ. Кинологон службӕйы архайд федтой скъоладзаутӕ. Ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕйы республикон хайады уыдысты гимназ «Диалог» ахуырдзаутӕ. Сабитӕн сарӕзтой экскурси, радзырдтой сын, куыйты службӕмӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Хӕлардзинады матч ихын аренӕ Тагбаны фембӕлдысты нӕ регионы ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды командӕтӕ. Хоккеисттӕ равдыстой рӕсугъд хъазт, бӕлвырддӕр спортивон цауы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады секретарь Сергей Меняйло видеоконференцийы руаджы архайдта парти Иугонд Уӕрӕсейы Генералон советы президиумы ӕмбырды. Мадзал амыдта Генералон советы секретарь Андрей Турчак. Хатдзӕгтӕ скодтой Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстытӕн. Андрей Турчак куыд радзырдта, афтӕмӕй нысангонд ӕрцыд историон бӕрӕггӕнӕн. Ӕмткӕй схъӕлӕс кодтой 76 ӕмӕ 2 милуан адӕймаджы. Спикеры ныхӕстӕм гӕсгӕ парти йӕ размӕвӕрд хӕстӕ сӕххӕст кодта. Дӕрддзӕг хуызы схъӕлӕс кодта ӕппынкъаддӕр 30 милуан ӕвзарӕджы. Ӕмбырды рӕстӕг ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы аз дыууын фыццӕгӕм мартъийӕ дыууын ӕхсӕзӕм маймӕ ацӕудзысты алы ӕмвӕзадыл ӕвзӕрстытӕм кандидаттыл рагагъоммӕ хъӕлӕс кӕныны бонтӕ. Сӕйраг къӕпхӕн та сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон. 40 регионы ӕдӕппӕтӕй кусдзысты 67 ӕвзарӕн кампанийы. Уыдзӕн дзы 25 мин мандатӕй фылдӕр, фӕнысан кодтой Иугонд Уӕрӕсейы рагагъоммӕ ӕвзардзысты цалдӕр кандидаты сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ. Партийы сӕ цӕттӕ кӕнынмӕ уӕлдай ӕргом аздӕхдзысты. Республикӕйы цӕрджытӕй Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстыты архайдта 466 340 адӕймаджы. Уый 91% фылдӕр у цӕгатирыстойнаг ӕвзарӕн къамис хъӕлӕс кӕныны фӕдыл протокол бафыста. 79 ӕмбырды архайдтой ӕвзарӕн къамисы 12 уӕнджы закъонады фӕткхӕлдтытӕ нысангонд не рцыд кӕронбӕттӕн бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕуӕлахиз паддзахады ныры сӕргълӕууӕг Владимир Путин схъӕлӕсыл кодтой 415 мин адӕймаджы. Дыккаг бынат Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы кандидат Николай Харитонов, ӕртыккаг сси Уӕрӕсейы Либералон-демократон партийы минӕвар Леонид Слуцкий. Ӕвзӕрстытӕ цыдысты раст ӕмӕ ӕргомӕй. Было очень красиво, это было очень достойно, это было массово, это было законно. Всех благодарю, избирателей, политические партии, наблюдателей, волонтеров, средства массовой информации, которые всю эту большую работу смогли осветить. Благодарю всех и желаю всем нам и нашей большой красивой стране мирного и красивого будущего. Абоны бон уымӕй бӕрӕг у, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цалдӕр боны фӕд-фӕдыл сӕ хъӕлӕстӕ лӕвӕрдтой ӕвзӕрстыты ӕмӕ равзӕрстой президент. Уӕлдайдӕр та, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ кӕй равзӕрстой Владимир Владимиры фырт Путин, уый ӕввахс ӕхсӕз азы уыдзӕн нӕ паддзахады сӕрдар. Ӕмӕ ӕввахс ӕхсӕз азы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы фӕндаг, кӕцы равзӕрстам бирӕ азты дӕргъы, цӕмӕй Уӕрӕсе размӕ тырна, размӕ цӕуа, уый дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзыстӕм. Горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны цыппӕрӕм конкурсыл ныхас цыд бӕстӕйы хицауады президент раздӕр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй цӕрынӕн Хорз уавӕртӕ аразгӕйӕ, нымайын хъӕуы цӕрджыты хъуыдытӕ. Хицауады уӕнгтӕ ацы фарстамӕ уӕлдай ӕргом здахынц. Уый тыххӕй ныр цыппӕрӕм аз электронон платформӕйы ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕвзарынц, цы объекттӕ аив кӕндзысты, уый. Уыцы рӕстӕгмӕ сног кодтой 4500 ӕхсӕнадон бынаты. Ныр райдыдтой ног ӕвзӕрстытӕ. Ӕртынӕм апрельмӕ муниципалон скондты цӕрджытӕ нысан кӕнынц зӕрдӕмӕдзӕугӕ фӕзуӕттӕ. Се хсӕн сывӕллӕтты ӕмӕ спортивон ног фӕзтӕ, ихбырӕнтӕ, фистӕгӕй цӕуджыты зонӕтӕ. Хъӕлӕсгӕнджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстон бӕстӕйы регионты хсӕн ис дыууадӕсӕм бынаты. Цӕгат Кавказы федералон зылды та дыккаг бынаты республикӕйы ныридӕгӕн сӕ хъӕлӕс радтой 500 000 адӕймаджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, саив кӕныны фӕдыл территорийыл схъӕлӕс кӕнӕн ис 15 стъӕлф город Среда порталы ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ фенӕн уыдзӕн проект «Формирование комфортной городской среды» порталы фылдӕр хъӕлӕстӕ цы объекттӕ райсой, уыдон саив кӕндзысты фидӕн аз. Регионы экологон ӕдасдзинад, уыимӕ национ проект экологийы фарстаты фӕдыл ӕмбырд ацыд хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй. Ныхас дзы цыд Алания лес ӕмӕ Беркут куыстуӕтты архайдыл. Премьер фӕнысан кодта республикӕйы ӕрдзон бындур бахъахъхъӕныны ахсджиагдзинад. Уый хыгъд паддзахадон ӕмӕ национ проекты фӕлгӕты республикӕйы хъахъхъӕд цӕуы ӕрдз. Хъӕдты хъахъхъӕнынад, зынгсирвӕзтытӕ ма руадзыны фӕдыл ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Ацы здӕхтмӕ гӕсгӕ цӕуы егъау куыст ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министр Бӕзаты Вадим фехъусын кодта ӕрдзыл аудыны фӕдыл арӕзт мадзӕлтты хатдзӕгты тыххӕй ивгъуыд азӕн. Куыстуӕттӕ Алания лес ӕмӕ Беркуты разамонджытӕ фехъусын кодтой сӕ куысты хатдзӕгтӕ. Сӕ сӕйраг нысан хъӕдты зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын Дзанайты Барис бабар кодта программӕтӕ ӕххӕсткӕнынадмӕ уӕлдай ӕргом аздахын. 2024 азы Цӕгат Ирыстон архайдзӕн Кавказы инвестицион форумы ӕмӕ Петербургы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы. Егъау мадзӕлтты республикӕйы архайдыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Хицауады уӕнгтӕ бабар кодта регионы ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл бацӕттӕ кӕнын ахӕм мадзӕлтты. Республикӕ фыццаг хатт нӕ архайы, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы къабазы хъомыс дӕр ӕвдыст ӕрцӕуа. Фӕстӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл куыст раст рацаразын, уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны бизнес-ӕхсӕнады ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр хъуамӕ Кавказы инвестицион форумы базоной. Должны представить нашу республику по полной программе. Прорывные проекты, туристические локации. Совместно у нас идут другие проекты во всех направлениях. Прорабатывайте с инвесторами, с бизнесом, институтов поддержки, еще раз повторюсь, сколько в Москве. Давайте покажем наши возможности в другом формате. Вот все направления запустите. Ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕйы кусынмӕ куыйты мыггӕгтӕй кӕцытӕ бӕззынц, службӕйы цӕрӕгойты размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц, кинологтӕ сӕ цыппаркъахыг хъомылгӕнинӕгты ахуыр кӕнгӕйӕ цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ сӕмбӕлынц. Ацы ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгты тыххӕй радзырдтой диалог скъолайы ахуырдзаутӕн. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой экскурси, равдыстой сын, куыйтӕ аразгӕ цӕлхдурты сӕрты куыд хизынц, уый бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Цӕлхдурты сӕрты сгарӕг куыдз Боня ахызт минуты ӕмгъуыдмӕ. Ацы цыппаркъахӕгы ном та Кира у. Командӕтӕ ӕххӕст кӕны кинологы амынддзинадмӕ гӕсгӕ. Уый у иумӕйаг ахуырты курсы хай. Алыхуызон сты. Сӕрмагонд урокты та хӕслӕвӕрдтӕ зындӕр сты. Зӕгъӕм, тӕссаг предмет, хӕцӕнгарз кӕнӕ та рӕмудзӕн ӕрмӕг ссарын. Уыимӕ фыдгӕнӕджы ӕмбӕхст бынаты ссарын ӕмӕ йӕ бауромын. Ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕйы кинологты городокы ис 15 куыдзы. Дӕлхайӕдтӕ сӕ куыстмӕ гӕсгӕ сты цалдӕр хуызы: агурӕн, патрулон агурӕн ӕмӕ сӕрмагонд хайад рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ агурыны фӕдыл. Специалистты ӕххуысгӕнджытӕ фылдӕр сты немыцаг куыйтӕ. Кинологты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сты зондджындӕр ӕмӕ коммӕгӕс. Хӕблиаты Константин кинологон службӕйы ныридӕгӕн кусы ӕстӕм аз. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы дӕсныйад зын у, фӕлӕ цымыдисаг. Учреждение ис 15 куыдзы. Бон сын дыууӕ хатты хӕрын кӕнынц. Ис нӕм кинологтӕ, чи сӕм лӕмбынӕг сӕм чи кӕсы, ахӕм кинологтӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕм ис ветеринар, кӕцы ӕрбацӕуы, куыйтӕ истӕмӕй куы фӕрынчын вӕййынц, уӕд ӕрбацӕуы. Фӕкӕсы сӕм, кӕм сын хос ратты, кӕм сын укол скӕны. В общем, сӕ иу ныхасӕй сӕ адзӕбӕх кӕны. Ӕмӕ сӕ куысты фӕндаг дарддӕр ахӕццӕ кӕнынц. Ацы хатт архайд куыд цӕуы, уый федтой гимназ «Диалог-ы ахуырдзаутӕ. Фӕсивӕд кинологты городоккы фыццаг хатт сты. Алы куыдзы фезмӕлдмӕ дӕр цымыдисӕй кастысты. Сӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕвдыстой ӕхсызгон къухӕмдзӕгъдӕй. Ныр ӕй фидарӕй зонынц, цыппаркъахыг хӕлӕрттӕн сӕ бон бирӕ у, уый. Сӕйрагдӕр та адӕймаджы кӕй фервӕзын кӕндзысты, уый. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд пожарныйтӕ тушить кӕнынц арт. Сывӕллоны зӕрдӕ балхӕнынӕн кӕйдӕр алчидӕр ӕй зоны, бирӕ йын нӕ хъӕуы, нӕ, фӕлӕ сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕ исты хабарӕй, исты циндзинадӕй куы ахъӕлдзӕг кӕнай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмӕнфӕнды дӕр йӕхицӕн дӕр хорз уыдзӕнис. Нӕ гыццыл сабитӕ, нӕ сывӕллӕттӕ истӕуыл цин куы кӕной ӕмӕ хорздзинад куы уыной, уӕд сӕ царды фӕндаг дӕр раст цӕудзӕнис. Зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайады та фӕсивӕд федтой, артимӕ куыд тох кодтой, уый. Ам ахсджиаг у алы минут дӕр. Зынгхуыссынгӕнджыты архайд у цӕрдӕг. Кинолог ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕджы дӕсныйӕдтӕ, уыимӕ уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы куысты тыххӕй фӕсивӕд базыдтой бирӕ ногдзинӕдтӕ ӕмӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Ахӕм экскурситӕ та ӕххуыс сты фидӕны дӕсныйад равзарынӕн. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны мысынц 25 азы размӕ Центрон базары теракты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Нудӕсӕм мартъийы боны 12 сахатмӕ хӕстӕг срӕмыгъта хиконд рӕмудзӕн ӕрмӕг. Террористтӕ йӕ бавӕрдтой халсартимӕ голладжы. Рӕмудзӕн тых тротилӕй баргӕйӕ уыдис 5 килограммы. Уӕд тыхджын срӕмыгъды аххосӕй фӕмард 52 адӕймаджы 168 адӕймаджы та фесты цӕфтӕ. Абон теракты бынаты уыд мысӕн мадзал горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ Намысы мемориалы Беслӕны амӕттӕгты цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Первый теракт, вы знаете, последствия был у нас в Беслане, поэтому мы сегодня здесь хотим дань памяти тех людей, которые погибли, к большому сожалению, возложить цветы. Профессионалы, зӕгъгӕ, чемпионат дарддӕр цӕуы конкурсы фыццаг бон ахицӕн хъӕддӕсныйы куысты компетенцийы регионалон къӕпхӕны архайджытӕн. Фӕзтыл фӕллой кодтой ӕркасты архайджытӕ алы кары категориты сывӕллӕттӕ ӕххӕст кодтой иухуызон хӕслӕвӕрдтӕ, хицӕн кодтой ӕрмӕст куыст баххӕст кӕныны ӕмгъуыд ӕмӕ дзауматӕ цӕттӕ кӕныны домӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕ кармӕ гӕсгӕ архайджытӕ бацӕттӕ кодтой уӕлӕмхасӕн модуль «Макет летнего домика», зӕгъгӕ. Ӕрыгон конкурсанттӕ куысты пайда кодтой алыхуызон кусӕнгӕрзтӕй, дзуапп лӕвӕрдтой ӕдасдзинады домӕнтӕн. Студенттӕ та архайдтой электронгӕрзтӕй, ӕххӕст уыдысты хъӕдырмӕгимӕ архайгӕ сӕ цы дзаумӕттӕ бахъӕуа, уыдонӕй. Ихын аренӕ Тагбаны ацыд хӕлардзинады матч. Фембӕлдысты дзы республикӕйы командӕ Алани ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды командӕ Горцы. Спортсменты кар уыд дыууынӕй 55 азы онг уазджытӕ ӕмӕ архайджытӕн ӕгасцу загътой Цӕгат Ирыстоны прокурор Александр Морозов ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ фонды регионалон филиалы разамонӕг Хетӕгкаты Маринӕ. Хъазт фенынмӕ чи рбацыд, уыдоны хсӕн Суворовы номыл ӕфсӕддон училищейы хъомылгӕнинӕгтӕ, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ, сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй хӕцыдысты командӕты фарс. Уӕлахиздзаутӕн радтой республикӕйы прокуроры кубок ӕмӕ майдантӕ. Хоккейы матч сбастой Хъырымы Уӕрӕсеимӕ кӕй баиу, уыцы цауы 10 азы бонимӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс сывӕллӕтты патриотон хъомылад, уыимӕ ма сӕ спортмӕ сразӕнгард кӕнын, афтӕмӕй сӕм фӕзыны Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Республикӕйы прокуратурӕ ацы хъӕугӕ куыст разӕнгардӕй ӕххӕст кӕны, ӕнтыстджынӕй архайдзысты дарддӕр дӕр. Ныр равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.